Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Exodo Kapitulo 20, versikulo 14. Di ka makikamalala. Beno papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lablin, bakit? Nakalakwak man ni ti dua baka. Idulin mo ti daduma, tapno saan adagos ama ibos. Mangibati ka lang ni ti umdas, apaggatang kadagiti masapsapol iti unag ti balay. Kastamot tan, iti para iti pagmatrikula dagiti ubing. Wala kay. Sa bagay, kanayon matakasta. Tilaang kayat mo ti matultulok. Adi mo pa'y damagan mat kanyak, no anya ti kayat ko. Kanayon latan apara kadagiti anak ta ti bagbagam. Pasensya ka na, bakit? Impagarup ko ngamin, no awan ka sa pulam. Gaputawan mat ibagbagam kanyak. Gapot ta saan mo matasal sa ludsudan no anya ti kayat ko. Pasensya ka na, bakit? Anya ngamin ti ka sa pulam. Ibagam, tapno amok. Sigurado ka ang kayat mo nga ibagak no anya ti kasapulak. Isungarod adam damaga ka, tapno amok. Wang amin. Daanan da iti cellphone ko. Saanin ang makasurot iti uso. Kada kami amin nga agagayam. Siyak ti kadaanan ti cellphone na. Anya? Ngam idila ang napanabulan agim matangak iti cellphone mo, bakit? Kat nginginaan pa iti cellphone mo. Imposible mo't Huston! No di mo kayat ti gumatang iti baro a cellphone ko. Saan laang? Sige, tainak to idulin ti kwartam. Kat mabalin mo ton apagidaan iti kinaaduna. Surunkon! Anya? Agyamanak Danilo. Ingatangan nak iti baro kan napintas a cellphone ko. Mariknak ti pamatag mo kanya. Talaga mat ngamin, Lablin. No siya kumatinaki asawami di. Pulos asaan ka apaayan kadagiti amin akid dawam kanyak. Sana bali. Di dan tumaamuan ti relasyon ta. Gaputanaan na ta. Kasi ita, adda ta dito'y syudad nga gragsa. Kat iti kasto'y nga aramidan ta. Pulos nga awan to ti makaduktal iti relasyon ta, Danilo. Husto ka. Pulos adi nakpagatapan ti asawa. Gaputa sanak nga kurkurang kadakuhata kadagiti duang anak mi. Alang nga rodan, mapantan, sayang ti oras. Ada ako nanang, dagiti ubingay, nanganda ka din. Wan, pinakan ko idan, gaputawan kamatlaangan na sumangpot. Sa dino ngamin manen aya tinapnapanam. Nakasapsapa ka arimwar itay bigat. Sa ita, nasip ngeten, ngem kasangsangpot mo pailaang. Adala importante apag nami kadagiti gagayim ko, nanang. Sana bali, awan mo't ita ni Bernard. Napan ije Manila, taimbiyahin na dagiti natengken prutas alako na. Kat, gaputaawan ti asawam, agpakpakarabi ikamaten nga agawid. Italaang mo't nanang. Kan maysa, awan mo't madingar aramidak. Agen enjoyak laang mo't itibiyag ko. Ngam saan kan abalasang. Addan pamilya manak ko. Pangaasim ko ma, tadi mo mulitan ti sagrado akalay sayo iti asawam. Anya, apay mo't nakasta ti bagbagayo kanyak, nanang. Awan mo't madingar aramidak kunaklangarudan. Awan ka di ti panagtalikyo kanyak. Bagbagaan ka laang anak ko. Palpalagipan ka. Pangaasim tadunggag ka kumamot kanyak nga inam. Nanang, basta awan ti madingar aramidak. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak. Oh, lakay, adto yan ti kape. Agkape-kapay laang. Tamalutluton ti pagarmusanan. Agyaman na, bakit? Ay, nabanugak iti biyahe. Puyat kan bandog ti kalaban, iti kastoy a negosyo. Apay, nakisinublat ka kadimanen a nagmaneho?
Iso akas taunay mananabanog mo. Una, kaasimot ni Mang Nardo no saan ko asublatan. Iso umatlagayam. Sige, mabiit lang nga ro tagid asara kon. Mangan kan. Sige man bagat. Ay, dagiti ubing ay. Napanda nag-iskwelan. Madamdama pa'y matamangan ni Nanang. Iso amangan kalatan. Tain nakagrubwat. At dangamin napatag-apag nami kadagiti gagayim ko. Kasta ka di. Pangasim ko ma. Agawid ka kumaadagos. Kayat ko nga adda ka kumamat dito'y balay. Itataaddaak. Alawanan. O sige nga rod, inakon. Tapno makasubli ak adagos. Sige. Agan-anad kay ti papanam. Anda kami, tatang. Kadwak ni Lablin. Naimbag nga orasyo, Tata Kanor. Sige. Adda pa'y papanak. Tatang. Agsarsarita kayo pa'y lang kini Lablin. Isaganak lang timakan ngayon sangpat mi. Mangantayo pa'y. Sige. Mabit lang arod Tay nakisagana timakan. Nasaya at mat. Tapinanawan na tati anak ko. Balasang ko. Kayat ka akasarita. Napatag ti ibagak. Katsapay la kuma. Tadi mo tagidaksain. Anya day, Tata. Lavlain balasang ko. Am-amok launay ni Bernard nga asawam. Kat nasaya at atao na jay. Nagagait ka nasingpat. Anya ka di pa ang ti makagapo aliputam. Tata, saanan ang masampul asong batak dagita sa ludsudyo. Basta tiyam mo, katagpinpin na tag kami kini Danilo. Saan to ang maamon ti asawak ti relasyon mi? Gaputa adayo dito'y ti lugar mi. Saan ka di ang mabutang? Iti mabalin nga ibunga ti kasto nga aramiden yu iti anak ko. Kayat mo ka day, nga agpada ang madadaal dagiti pamilya yo. Gapaw iti kastang aramiden yo. Tata Kanor, aday jay abroad ni Lodi nga asawa ni Danilo. Di nanto pulos maamon ti relasyon ni. Minamaag ti kasta pa nagrasrason yo. Agpanunot kayo, sakbay amala daw ti amin. Di yun uraya na mapukaw amin dagiti adda kada kayo. Sakbay nga agamiris kayo. Tata Kanor. Narabyan tamat na nagsubli dito ili Lablin. Hanggang saan na bali. Tanaragsak tayo tinapananta. Danilo. Oh, apa nagsanay ka? Kan itay pa nadlaw ko asaan ka unay ang madagtagar Abay, maditirik na? Saan? Ngam natignay ngaming tirik na kadagiti imbagbaga ni tatang mo itay. Ha? Anya man ang timbagbaga ka ni tatang? Pinabainan nakakadimanin. Napanunot ko, nga adda punto na kadagiti imbagbaga na itay kanya. May papan iti relasyon ta. Tagpay sumat, nga awan banagan ti kastoy a relasyon ta. Iso anasaysaya at laan. Pangasim Lablin. Mawatak ti kayat mo ngay baga. Ngamjak lakit ti kabaalan, numapukaw ka iti biyag ko. Nakasaganak amang panaw iti pamilyak, para kan ka. Anya? Pasensya kan, Bernard. Narabianak mo tin anak kasubli dito balay. Apa anak kapulas ka? Agibiyahe ka dagiti naapit anatang ije bagyo. Nalipatam ka din. Ha? Wan nga paiso. Agbiyahe kayo manan ita arabi Isungarod ako nakkan ka itay. Akayat ko kumamat nga adda ka dito'y balay. Tapno agbabanding tayo. Ngam napatpatag matibabarkadam. Wala kay. Saan matakas ta? Nalipatak lang amin nga agbiyahe kayo gayam ita arabi Ala, di mon panunutan timbagak. Sige, patuloy ako. Ururayan nak ni Jano akadwak amang ibiyahe kadagiti natang. Sige. Agan-anad ka, lakay. Anya tigatangam, lovely.
agsara akto nga minan diti grocery, gaputa rabiin. Awanin Divine, pakikwenta laangan numano ti bayada. Mabiit lang. Ay, no apay nga min anagladaw ka nga umay gumatang. Idinto ta adda ka lang mat dita balayo. Adda ngamin napanak itay bigat. Napan ka kadimanen iji balay akadwam ti kabsat ko? Pangasim Divine, saan kumamat aditoy? Ti ammom ka di? Kat saan nga ammo dagiti tattao ti limod a relasyon nyo iti kabsat ko? Divine, Ang mga nagrama ni Bernard nga asawam kat ammo na. saan amabalin ang maamon ni Bernard ti amin? Sigurado akagura naktun ti asawak. No kasta, agpanunot kayon. Isardeng yon ti kastangar aramidan nyo. Sakbay amaladaw ti amin. Ngam ay ayatak ni Danilo. Yak kabailan ang mapukaw itibiyag ko. Nupudno nga ay ayatam ti kabsat ko. Likli ka mon. Gaputawan na saya at apagtungpalan ti basol a relasyon nyo. At 20 kapeyo, tatang. Siya kon tinang timpla. Gaputaad da na sapaan na pananinanang. At yaman na, anak ko. Awan ka di pa panamitang agsapa. Awan, tatang. Awan sir ko ita. Gaputa holiday. Nasaya at met. Kaya't ka akasarita. May papanitian niya, tatang. May papan itilimad a relasyon nyo ka ni Loveline. Tatang, Apay, talaga ka de nga itultuloy yu ti basol a relasyon nyaw. ay ayatan mi titunggal maysa, tatang. Para kanyak, napatpatagan ni Lablin, ngem ti asawak. Minamaag day ta panagayat, Danilaw. Agpada kayaw a pamilya daw. Sa ita, kunam ang napagpatagday jay a babae, ngam ti mismong asawam. Ay, anyan day ta akapanunutam. Dahil tatipod no amarikrik na, tatang. Kinapod no na. Kabalak apanawan ti asawak para kinilablin. Anya, day tatisaan mong aramidan, Danilaw. Tano aramidam ti kasta. Siyak amis mo ti mang durog iti asawam, tapno agdarom. Ah, Tapno agpada kayon ang maibalod ka ni Loveline. Naawatam! Nanang, dakayupay lang ti makamu kadagiti anak ko ha. Adala na patag apag nami kadagiti gagayim ko. Sana bale, saan damutan adagiti maaw-awir ng uping. Tinapatag kat ilutwan yun to ida iti kananda. Agtugaw ka man pa'y lovely anak ko. Mabalin ka de ngagsarita tapay, sakbay arumwar ka. Anya ka diti bagayo nanang, ang mga numaladawak iti oras ang nagtutulagan mi. Nagtutulagan niyo. Wano nagtulagan niyo kin ni Danilo. Ha? Nanang, anya ka din day tangay bagbagayo. Ang mga nuadda makangag. Pudno ti imbagak, saan ka de? Nanang awan kinapudno dayta. Di met imbagak kada kayo nga insardeng min kin ni Danilo tagsinsinarang. Pangaasim kumamot anak ko. Saan mo ko mga urayan ang mauma ti asawam? Saan lang nga agsasao ni Bernard? Ngam amok nga damo na may papan iti relasyon nyo kin ni Danilo. Nanang, kasanumit ngamin ajak makirelasyon kin ni Danilo. Imutan nakmat ni asawak. Di na pa'y mapatgan tikid-kid dawak. Tigatangag kuma cellphone. Maawatak ti asawam. Kasano mo ngamin, nabarayuboy kalaunay. Oray saan mo matakasapulan, kaya't mo agatangan. Kasano no adda kala at pagkasapulan nyo. Adda nga rod makautyo agastusan, no gastusan nyo mat iti awan kausaskan alaman. Ay, basta. Mas ay-ayatek ni Danilo. Gaputa mariknak nga ipatpatagnak. Babaan iti panangitid na kadagiti amin akayat ko. Anya, no kasta nga raod makamukan. Sangwam no anyan to ti ibunga ti kinatangkan ti ulom. Bernard, lakay. Saan ka di nga da biyahe ita iti Manila? Ada,
Ngamimbaon ko lang ang dagiti talkan tayo. Madi ngamin tiriknak. Apay ka di. Awan matkit di. Mas daawak lang amin. Gaputa saan ka mat anagrubwat. Katsi ka, apay nakapalas ka. Kuhala kay. Adda ngamin pag nami kadagiti gagayam ko ita. Adda kasangay amay sa kadagiti gagayam mi. Dumaray kami tapno awan makunkunana. Kasta ka di. Amangan numabalin ti sumurot. Uray saanin lakay. Adi na nakakit din. Saan aya ako nam ama ditirik nam? Kabalak. Sumurotak. Tapno adda kadwa mga agawid. Saanan ko nakmat? Kabalak ti agawid ngagmay maysa. Agi na nakakit din. Tapno daras ka agimbag. Kasanon? No saan ka palubusan? Anya? Daytan ti saan amabalin, Bernard. Daytoy matlang tiliw-liwak ng trabaho dito unag ti balay. Kan mang ser-serbi kada kayo kadagiti anak ta. Ita, di nakpalubusan. Saan ka palubusan? Gaputa amok nga agkita kayo manan iti dayjay a Danilo. Ni, sana pud na dayta. Anyang nga rod ti kayat asawan. Dagiti text na kan ka. Pinagdakan ka ti cellphone ko. Apay, Lovelyn. Anya tinagkurangakan ka. Bernard, Kinapuno na. Nabayagan nga amok alepliputan na ka. Ngam binaybay aklaan. Gaputa ti pagarup ko. Kat sumardang kamatlaan. Ngam saan? Gaputa intultuloy yung gayam. Opay. Anya launay tinagkurangakan ka. pakawanan nak Bernard. Ngam naaramid ko ti kastay. Gaputan na imot ka kanyak. Di mo amo ti mangrik na. Kaano pa'y nga inimutan ka? Ititad kumot amin akayat mo. Ngam te cellphone akayat mo agatangan. Ti maudi ko maagatangan. Baka agkurang ti pang matrikula dagiti ubing. Apay, narigat ka di amaawatam dayta. Dayta ti madikan ka. Puro latan dagiti anak tati pang panglunam. Kasano akmutan? Kasano dagiti kasapulak? Panagkunak, sa anak anagkurang kan ka. Ngamno kayat mo tati makirelasyon ka ni Danilo. Idarom kayo. Sigurado mabalod kayo. Gaputan na batad dagiti pamanaknak ko. Anya, Apay asaan ka nga imay dito idirabi, Lovelyn? Amom ka di nga inulure ka. Gaputa ka iliw ka una yan. pasensya kan Danilo. Ngam makiwin na swasakon kan ka. Anya? Saan? Di na kumamatrabakan iti kasta, Lovelyn. Amumot ang napatag ka unay kanyak. Kabalak apanawan ti pamilyak para ken ka. Ngam tiyak kaya ti may balod. Naamuanan ni Bernard ti relasyon ta. Kat nagpangtanga agdarom no sa anak amakiwin na swaskan ka. Anya? Diyak kabalan, Lovelyn. Tiyak kaya ti may balod Danilo. Kaasimat dagiti anak ko. Kan may sa naamiris ko anasaysaya at nuput dentan ti basol a relasyon ta. Naamiris ko ang maibabaing ti pamilya. No saan tapay lang ang panunot. Nang runakit pasig a babae dagiti anak ko. Danilo, ipamay-samlatan ti imatang mo iti pamilya. Kat kastamat ti aramida. Sige nga rod, Lovelyn. Ket sapay la kuma. Tama pakawanak ti asawak. Gapo iti dayto yung inaramid ko. Kabayatan ti kaadda na iti adayo a lugar. Tapno manggad. Kitam dagitang nakyo, ading ko. Nagraragsakda nga agaayam akadwada ti asawam. Wen nga rod manang. Naimbaglakit din taman nakaawat. Ken nasing pati asawak.
Pinakawan na kitilaksid tinagbasulak. Iso ading mo ko masayangan dahito agundaway, ading ko. Agsingsingpat ka, kat di mo ulitan ti makikamalala. Wan manang. Inkidawak da ito iti pamakawan iti Diyos. Kat si pupuso matan ti panagbabawik. Iti kasjay nga inaramit ko. Sa pulam ti ragsak mo iti asawam, kas kinuna ti sursuro iti Biblia. Liklikan ti agbasol, tapno bendisyonan naka ti Diyos. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 12, versikulo 15. Ipagarop ti maag akanayon a husto ti aramid na, ngam ti masirib, dumngeg iti pamagbaga. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, adada Martin kanti asawa na. Umay da kano ibati dagiti anak da, tamapanda ije bangkaw. Anya nga iti aramiden da ije bangkaw. Kat inkadamagen akadakwada. At dan samit plano da nga aglon. Ay nakman kasarita ida. Sige, Oh, Martin, adda kayo, mate. Uwan tatang. Naimbag abigat yu tatang. Ibati mi man dito dagiti uping. Apay, pudno amapan kayo ije bangkaw. Uwan tatang. Mapan mi man i-follow up jay loan mi. Nagloan kayo? Kasapulan mi gayam. Ay, nakabutbutang tiaglaon. Nang runa ita apanawain. Asaan ang makamula dagiti gardinero. Gapu iti kinaawan ti danom. Istorya tupo-tupo lang day tatang. Patpatsyemmet. Kunak namin kan ka. Oy, Jana, agtal na ka mamat. May saka pa'y dita. Kayat ka di asawan dayta. Ajay lunen yaw kat usarin nyo iti bangkag yaw. Martin? Katuan tatang, anya pa'y kumangay. Ulitek nakaamamag ti agmula ita, Martin. Hawan ti tudo na. Tatang, di dakman suruan. Apay akaguram ti ibaga ni tatang. Kat nabayagan agar dinero. Siyak, nagadalak. Iso nga amok ti aramidak. Di dakman suruan tatang. Tasi ka, grade 2 laang tinadanon mo. Di mo tupay amo ti agbasa ka nagsurat. Martin, Suruan nakit din ang naggraduar iti kolehyo. Agriculture ti inadal ko, tatang. Napandalat tayo jay bangkaw. Saan daadum nga gitimbaga kadakwada. ay nakaamamak ti aramiden da, lakay. Kadag ito'y atsyempo ti kalgaw. Mapili laeng dagiti maimula. Ay, at dapay kumaibagak. Ngam didak kayat adenggain. Sa bagay, pudnumot nga main anakalpas iti kursuna iti kolehiyo. Bakit manun atawan anagmulmulaak? Isu nga amok dagitan, takapadasak dagita. Ala, bye-bye amon. Addan iti husto nga edad jay anak ta. Kat amo namot siguro ti agdesisyon para iti bagina. Ay, kahit ayan dagiti ubeng. Agay ay ayam da ijeruar. Nala, tay nakayaban idan, tanaluton jay meriendada nga insaganak.
Ti manager ti bangko ti kasarita ta. Tapno mabibit amay proseso ti lunta. Martin, adapay panawin mo tapno ibabawim tilon mo. Agtal na ka man dyan, ha? At datan dito'y uneg ti bangko. Agbabawi ka kid din? Pampanunutek lang ang timbaga ni tatang. Patpat yung mat dayjay alakay. Agkabawan dayjay. Di na namo ti bagbagana. Martin, Agtal na ka. No awan na sayat ni bagam. Di ka nagsasaw. Ang mga no umay ti security guard. Ta ipagarup na nga gap-apat ha. Ay, agbiring dagiti daga, pare. Awan apulos danom di ta irigasyon. Ay, iso akas ka dagiti daduma agardinero. Sa anak mo ten ngagmula. Ay awan ano kasta. Matay ti pamilyayo iti bisin. Adamatin mulak, ang pangtikag dayjay ngayon mulak, pare. Basit lang. Taumanay kada kami asa nga pamilya. Nagadulakit nga minan na yakabutang nyo. Ay, saan nakas karina dayto ang mapaspasamak, pare. Ti ko namkit di. Takrot kayo. Saan mo't nga itigas ta? No siya, natured ti pakinagam ko. Nagadalag gayam. Iso nga mo kon dagiti tiknik iti panagmula. Numaalak lang tilon ko. Siyak tulaeng ti adda mula na. Kaya't nasawen, siyak tulaeng ti adda kwartana. nasayaan mo ta si Mangput kan lakay. Napan ko binisita ti bangkag ta. Lininisak pa yan tapno maisaganan inton mamulaan. Imawag gayam di bangko. Ket, anya ti kunada? Kunada mo't anas kan amapan ka ijay. Anya met dagitan? Tapag subli-sublien na datao? Kat bareng maalamon ajay loan mo. Rumbang lang ay dan. Tane, rugya akong ti agmula. Diyan na anak, adda ka din ni Martin. Awan tatang, napan ijay bangko. Intuloy na latta ka day, tilon na. Wan tatang, binagbaga akmet, ngam di na kayat adenggan. Umay ko kumalang ibagaken kuana, adagiti ka aruba mi agar dinero ang nagmula. Nakset amin dagitiin mula da, ket dakkel tilugi da. Kasta ka di tatang. Agasem ngay ti ikta-iktarya anak set amula da. Dakkel ti puunan da ijay, anasayang. Sapay plano ni Martin nga aramaten amin ijay timalon na. Ay, dakkel apa nagkamali na dayta, nang runa ita apanaway. Kasta ka di tatang. Uraya ket kasarita kiti maudi agundaway. Pangalaan na nga iti pagbayad na itilon na, no awan tumet ti maapit na. Sapay inkulateral na day ti dagaken balay mi tatang. Ay, saus, dayta ti nakaamamak. Alahan ti bangko daytoy dagaken balayaw no saan kayo makabayad. Ay, saan kumamat ang mapasamak day tatang? Jana, anya ti aramiden ni tatang dito'y balay? Apay ay adamaga. Imay nalaang mat binisita dagiti ubing. Apay ang nagnaka di talikod. Itay nakapingor urayan. Iso nga rod adito'y likod tinagnaak. Taamok akasarita nakmanen, may papan itilon ko. Wen, talaga asi katirantana. Ibagam nga wanak, jak kayat akasarita day ta tao. Martin, danggam ka di ti pamagbaga ni tatangkan ka. Para matlaang day ta iti pagsaya atam. Adula amin. Basta ibagam, asa anak pa asimang pet. Unay ka matan. Mano nga oras anagururay kan ka. Kat pagawida mo na. Anya, di mo lasangwanan oray apagbiit laang. Itay pay aldaw anagururay kan ka. Jana tong palam ti imbagak. Awanan ti maramidan na. Adakan niya akong ti kwarta. Naala mo jay loan mo? Wain, naalakon. Nakasaritam ka din ni Martin, lakay. Saan nga raw? Kunamot ni bakit naasan pa asimang pait ket sumip ngetain. Iswa nagawid akon Ay, ay, amom. Adda manen may sa agardinero anadadaol dagiti mula na. Malagip mo ni Isko? Wain, ket no kanayon at sumamtsamba dayjay itimula na natayng. Ay, nagsarita kami itay. Talimabas da ni bakit na. Ay, uray la makasangit nga gistorya maipapan ka dagiti nadadaol amula da.
Kunakon kahit. Day tati kayat ko nga ibaga iti anak mo. Iso apadasen da kano ti dumaawat iti tulong ijay munisipyaw. Ada siguro ba sita maalad Ngem kurang lata tapno masupusupan jay dakkel a pinagpuunan da. Ay, natangken ti ulo ni Martin. Saan nakadengdenggen? Jak kumakayat a mapasamak iti anak ta. Tinapasamak kadag iti daduma agar diniraw. Wala. Asino kumamot ti mayat iti kastangay. Ay, nuam muna ko matidumngag iti pamagbaga. Mailisay iti pakairubuan na. Bantangda na kadag iti tao nga agmula. Ala, si katimakam mo. Tauray agsaua, di nakmatlapat yun. Anya kumamot nga iti ammum ngamin. Umayak kumamit nga rod tumulong agmula. Saanen, dito yung kalatan balay. Awiram dagiti anak ta, taday talang ti ammum nga aramidan. Ala, sapay ko mga rod, taagtubo dagiti ipamulam. Negatibon tumot ngamin ti panagpampanunot mo. Imbes a suportaran na, kastakid din ti saom. Ha, di ta ka man langan. Pare Martin, nakamula kamot gaya man. Wana, inununaan kayo na nagmula. Naudi kayo manen. Ay, uwan nga rod. Imbag man ta nakauna ka nagmula. Apay, kapoy. Kasano nga ay, kat ibagbagada iti radyo, apanawon ka no titikag ita. Pat-pat siya mo ti ibagbaga dagita. Ulbud dagita. Ang amangan numatay dagiti mulam, pare. Saan? Namin ano ako na nagmula iti kastoy a panawen. Mayat. Isong agmula kayo kit din. Mayat ti agmula ita a panawen. Lakay, apay asaan ka makatalnan? Adda ka di parikot? Di nakman kasarsarita. Makauma kayo amin. Kanayon anapudot ti ulong. Isong arod abay-bay andak laeng. Anawa man dagita anak mo. Nagngangalawngaw da. Iso ka di akanayon mo nga ungtan dagiti ubing no umasidagdakan ka. Siyempre, mailiw damot Ayun gayam, kasapulak ti kwarta, tagbayadak iti kuryente. Kuryente manen. Ken pagbayad dagiti ubing ije pagadalan. Nagadon. Apay, nagadumatinlon mo Pulos adinak man lainikan iti uray 5. Amumat nga ado ti babayadan dito'y balay. Imbagak matenken ka nga usarak iti bangkag amin analon ko. Nalibata mon? Kat, anya nga ita, kumusta dagiti impamulam anatang? Nagtubo da ka di mo ilaang? 5 basak itay ijay bangkag. Manun abulan anaimula dagiti natang. Ngem apay amanula ang tinagtubo. Ken babasit ti tubo da. Agulimak ka! Aburido da tao, sumanao ka pailang! Kasta talaga ti tao, no ada parikot na, mare. Napudot ti ulo na. Ay, wan nga rod mare. Kasanumat ngamin. Manula tinagtubo kadagiti imula na anatang. Kasta talaga ada swerte, ada malas ako nada. Wan nga rod mare. Good. Sumubot kayong tuintun sumarunong. Ay nananang, kanayon nga agungungat ni Martin. Bugkawan na uray dagiti ubing. Apay ngay. Anyat mapaspasamak kun kuanan. Aburido na nang. Lakay. Anyat ti makunam. Ay, napasama ka ti pagbutbutngak. Nukumata dimngag ni Martin kadagiti pamagbagak. Dakkel ti ginastos na ijebang kag natatang. Ado ti tinangdanan na nagmula. Nangina dagiti abuno aginatgatang na. Ngaman manulat ta tinagtubo. Amok day ta. Tasaan man nga amo ni Martin. Ngam kanayon ko abis bisitaan ti bangkag na. Kasta ka di tatang. Amok adakkel ti lugi na.
Ket uray pa'y anya ti aramiden na. Talaga amalugi. Tatang. Ay, lakay. Ingka kasaritan ni Martin. Amok nga aburidon. Iso adinan amo ti aramiden na. Wan tatang. Mapanyo kasarita ni Martin. Pare Martin! Pare! Apay pare. Mapanak di tabangkag ko. Kaya nakita nga da ka dito eh. Amok ah. Agin lalabas ka laeng takayat mo makita dagiti mulak. Kas makita mat. Saan da nagtubo amin? Pare Martin, saan agas ta tirantak? Amok ti ugali oh. Ah, Istorya am tumaten ka dagiti dadduma. Kat katawaan dakto. Amok ti kasta nga raramidan nyo. ako pare. Sige, panawan ka pa dito eh. Wan, amok! Nalugi akon! Saan nga agtubo dagiti mulak? Ingka istoryahan ka dagiti masabat mo! Pag-istoryahan dakon! Marijana, apay akas dyan ni pare Martin. Nakaungungat. Ay na pare, pasensya amon ta aburido ngamin. Saan mo't akas jay idi? Dakkel ngamin ti pinagpuunan na ijebangkag na. Binaga akon idi. Apaginanaan na pailaan ti daga. Agmulan to, intun matutudo. Anya ngay nga rod pare, kat nakamulan. Nakagastusan iti dakkel. Iso apas pasensya amlatan ti asawa. Ne, da kayo matgayam tatang. Umunag kayo ah. Ada ka din ni Martin. Adda tatang, mabiit lang ang tinakayaban. Martin! Martin, adda ni tatang. Martin! Ne, awan mo dito pagtugtugawan na. Napalan na nga tamanan. Ha? Nakalukat tiri daw ilikod. Nagna dito ilikod. Ay, una yan. Di nalatta kaya't asangwan ni tatang na. Ituya kun balayo amaturag. Jak agaway, daging gaajak makasarita ni Martin. Sige tatang, dito'y kayo nga ruden ang maturog. Imposible asan nga agawid day ta lalaki. Agawid day jay tatang. Adda aya sa bali apapanan na. Iso day tang tatang. Kunak tumot, agawid ni Martin. Nasaya tadakan, nasken nga agsarita ta. Tatang. Pudno jay kunayo kanya kidi. Dakkel agatan tinapukaw kanya. Amok ti problema manak. Aburido ak tatang. Diyak amo ti aramidak. Pampanunutag ti pamilyak. Kasanok ang masuportaran ida. No adamot dakkel nga utang ko iti bangko anas ka na bayadak. Ala, italek mo kini Apo Diyos, dagiti pakaburiburam. Amok anadagsen, nga mga ramid iti wagas ni Apo Diyos. Basta pagtalina edem ti panagtalek, kan pamatim kan kuana, anak. Ne, nagkapon yo, pare Martin. Marijana, kaduayo mo dagiti anak yo. Napan kami nakimisa pare. Itamampay. Ipapilit na nga rod ang makimisa kami asa nga pamilya pare. Limag antiriknak. Manipod nakimisak pare. Ay, katilon mo nga pare, nabayada mon. Iniinot pare. Mabaybayadak o rekaskasano. Ayabam tukit din ni kumari pare. Tamapan tayo amin makimisa. Pagsaya tam no dumngeg ka itinayinsiriban apam magbaga. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag.
Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Zacarias, Kapitulo 7, versikulo 9. Kastoy ti kuna ni Yahweh aman nakabalin amin. Nalintag ko ma ti panangukumyo, napudno kayo iti tulag, kan agbalin kayo anaasi. Aramidan ko ma daytoy ti tunggal tao, para iti kapsat na. Papagayam, intay tinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken liag. Asino dyan si Mangpat, tatang? Adamot tao di tabalay da Oliver. Iso siguro nagita ti gimatang iti dakkel abalay ni Oliver, anak kaw. No kasta. Nagatanggaya man day ta abalay. Wain, alanganin mo't langan ngagsubli da Oliver di ti lugar tayaw. Ta napintasan ti biyag da ijay Canada. Ay, sana ulatan kadakwada. Ay, tatang, tagaano ka no matdagita baro akaruba? Ay, naita ti Jack Amaw. Nakababain mo't tagsalud-saud. Ang mga no panunutan da aman nakibiyang tayo akaaruba da. Agpaiso nga taabak nang da? Wano? Sigurado nga da kwartada. Ta nabaalan da mo ta ginatang ti balay ni Oliver. Kat milyon ti gataday ta abalay. Amangan met no adda illegal a negosyo da. Nalaka nga min ti bumaknang, babaan iti illegal awagas. Ay, tangiwat mo man. Tila tang abemets ka. Amamuyo ti kabarbaro akaaruba tayo? Tigimatang iti balay da Oliver, Nana Yoli? Saan ko pa'y nakasarita? Nga may sa babae, kandwa nga ubeng, tinakitak nga agnanaud iti dayta abalay. Taga-ano mat nga tadagita, Nana? Apay ka di aya. Mas daawak laeng Tanabaulan da aginatang tidakkel abalay da Oliver. Ada kwartada, iso aginatang da. Kaslaawan mo trabaho dya babae. Diyak pulos nakita arimwar. Kahtan niya kuma. Siguro. At da illegal at trabaho na day dya babae. Pagkuna ang mahut. Wen tapangalaan na kuma iti kwartana. Kat saan mo't nga agtrab-trabaho. Kan maysa, saan tayo nga ammo no adda asawa na wenno awan? Saad ama iparbang akad ngam ti padam a tao. Babaan kadagiti makitkitam. Basol ti kasta nga aramay. Adda manan nang i-deliver iti makan di tabalayda. Anya ko maita. Hoy, mas daawak talagan tatang. Amangan no adda iniskam day ta babae. Wenno saan? Amangan no nagtawid iti utang ti kwartana. Wenno adda illegal at trabaho na. No kayat mo amaamuan ti sungbat dagita asaludsud mo. Mapan ka itayan da at agsarita kayaw. Hoy, diyak kaya tatang. Nakababain mo't Adamot lagayam bain mo. Kat sumanao ka pailaang dita. Wen takaslasaan ngamin ibusan iti kwarta. Amangan na natalgad at trabaho ti asawa na Diyak mo't nakitkita ti asawa na di tabalay da. Wen no, adda sugar daddy na. Kat iso ti source of income na. Miss, ita lang nakitak arimwar ka Ay, Carol, tinagan ko. Kinapudno na. Manmanu a makita nak. Tanagado nga minti pa ka kumikumak. Kan, inaldaw nga adda agi deliver iti makan di tabalayo. Awan nga min oras ko nga agluto. Kat adda ka laang mat di tabalayo. Naimbag tanabaulan nyo aginatang day tabalay. Adamat kwartami Amangan mo't no nagtawad iti scam, wenno utang. Wenno saan? Amangan no ada sugar dadim, wenno
adda illegal at trabaho. Anya? Nababalaunay ti panagkitam kanya. When tadito'y Pilipinas, nalaklaka ti umasenso, babaan iti illegal awagas. Saan mat? Adala tamat dagiti nagprogreso babaan iti nasaya at awagas. Kas Di ka kumakada... nagpalawag. Tauray di mo ibaga. Amoklatan. Ditakan. Amangan adapay dakas amay sawang kukan ka. Di ka aruba mi day jay Adda ka sarsarita na iti cellphone na. Wan, Anling nabastos nga launay gagmay. na ito'y abalay. Sino nga tati ka sarsarita na? Wan, di ka madanagan. Ta saan amasayang ti kwarta nga ititad mo kanyak. Ay, kunak tumait. Adda sugar daddy day ta babae. Okay, agan anad ka mat dita. Na, Awagan naklata, numakawaya ka. kaasimot day ta kaaruba. Adda gayam ilimlimid na. Iso asaan ama ibusan iti kwarta. Kumusta ka, Nana Yoli? Nasaya at matlatta, Lourdes. Awan madlaw yo, iti kaaruba tayo. Ni Carol ka di manan. Nana. Nangag ko nga da kasarsarita na iti cellphone na itay bigat. Ang mga no asawa na Awan pa'y mo't nakita nga asawa na. Ay, da kayo ngay. Awan pay, ngam di tay amo Ang mga no agtrabaho iti adayo ti asawa na. Iso asaan tayo ang makitkita. Sana ka mamati, Nana. Sugar daddy na lakit di day jay. Anya, Ay, kaasimot da kita tao. Isi man, iti kayat da. ay agdanang ka, Lourdes. Saan Saan anyala ditan ti isaw-sawang mo? Ngamen, saan mo nga amo ti maipapan iti pamilya na? Tatang, nakita yu day jay. Diyan niya manan, Lourdes. Nakita ti dua ang lalaki asimrak di tabalay da Carol. Anya, Siguro, customer na dagi jay. Ay, nagturod matan. Sapay adda dagiti anak na dita. Ipakpakita nakit din ti kalukwan na kadakwada. customer mat nga ibagbagam. Agsaludsod ka pa'y mat ngamin, sakbay nga agsao ka. Sino nga rod dagi jay ngay? Nabarano ka na ti si Arda. Iso nang tangdan da iti mang tarimaan. Rason na lang tatang. Patpatyan nyo mat. Barado asiar nga ibagbagayo mat. Anya nga taman ng aramidan day ta Carol. Ne, adda ka matgayam dita, Lourdes. Ay, kwa. Anya ti sirip-siripam, itigate me. Ay, kwa. Si kakit di mat. Idi pa ya makadkadlawak kat. Aging ga ka dita kat pampanunutam nga da illegal at trabaho. Ay, awantiin bagbagak. Sikatin ang ibagay ti dayta. Talaga ka di nababa ti panagkitam kanya? Una yun dahito ang babae. Ay, kwa. Unay kamutin. Conformity isaw-sawang mo. Uray matsika. Amok apagat atapan nak. Iso nga adda ka nga agsipot-sipot dita. Asyumera ang babae. Ay, tap na ibagakan ka sa anak nga agsipsipot. Ay, lumabas sa klaang. Awan na dakdakamat ni Lourdes kada kayo, Nana. Maipapan kadikan ka? Uy, Nana. Sa balimat ngamin ti madlaw ko kankwana, Nana. Kinapudno na. Ado, ti isaw-sawang na adakes maipapankan ka. Kas kumaitian niya, Nana. Amangan ka no dakkel ti utang mo. Uno saan, kat ada illegal apag kukwartaam. Iso asaan ka maibusan iti kwarta.
Tunggal agsarsarita kami kat di namat ngamin denggan ti palawag ko. Isulaeng ti sumanao. Madamag ko man balasang ko. Ayan ka di ti asawam. May sa nurse iti abroad ti asawak nana. Ay, kunak tumot. OFW gayam ti asawam. Wen nana, katsak mat, may saak a virtual assistant. Dagayam trabahom. Kan OFW nila kay mao. Iso nakaipundar kayaw. Wen nana, adapay negosyo mi iti lugar mi. Ngam dagiti kakabsat ko ti mangimatmaton. Nang rugi, di nagnaid kami dito eh. Adomot gayam ti pagkukwartaam. Kaya't ko mga ibagaday ta ni Lourdes, tapno saan nga agat atap. Saan nga paabak da dya kaaruba nana? Ti kayat na kat isulaang ti agsaw. At dagayam asawa ni Carol. Nakadamagan niyo mat, nana? Kasta tinaibaga na kanyak. Anya? May sa kano nga OFW nila kay na. Nurse iti abroad. Ni Carol, may sa kano mat a virtual assistant. Kan adda kano pa'y negosyo da iti lugar da. Imat-matunan dagiti kakabsat na. Kano? Aywan, balasang ko. Patpatsin niyo matibag-bagaday di a babae, nana? Ha? Ibagbaga na lang dagi jay tapno saan tayo amaamuan ti palimad na. Tapno saan tayo amaamuan ti maipapan ka dagiti utang kan ti maipapan iti sugar daddy na. Ay, jakamukan ka, Lourdes. Tila ibagbagam. Ibagbagak lang arudan tinamuak. Tapno saan ka kumanga agbasol. Ay ikarkarom malata. Ay no siyak, nana. Sa anak amamati nga OFW ti asawa na. Kan adda negosyo na. Sa anak matla mamati nga adda trabaho na. Ha? Agar aramid lang iti istorya day dya, babae. Nakasaritak ni Carol itay, anak kaw. Apay nga masidag kayo iti day dya babae, tatang. Ha? Di ibaga nga agpabiktima kayo matkan kuana. Kat nung nagsaya at tipan nakisarita na kanyak itay. Mangal alalang iti gundaway day jay. Pagan ano na kumamot nga iti lakay akas kanyak. Kat mayat ti trabaho ni lakay na iti abroad. Kan ora isaw, adamot trabaho na. Ado ti kwartada. Patpatsin nyo matdagita nga istorya. Panagkunakat saan nga ulbod ni Carol. Patsin nyo no adda resibo, tatang. Saan aga po ta imbaga na kat patsin nyo matan? Ha? Di kay agbalin nga uto-uto. Adda ka din ni Lourdes iti balayon, tata? Adamay, anyaya ti masapol mo kinkwana. Agsingira kuma. Ha? Adda utang na kin ka? Ay na, nabaybayagan ti utang na. Nay, jak amo nga dagayam utang na kin ka Ay na, inlimad na lang kada kayo. Takalukuan, tinangusaran na iti kwarta. Anya? Pudnumat, itinagnaid iti syudad, rinabi nga agbar. Uray kasusweldo na lang kat umututang kaya kanya. Nabayagan na niya No sa anak nga agbidaw, duawan no talo at tawon ang tinapalabas. Flang! Nabayagan, ngam di namatan mapanunot agbayad. Di naamot agtungpal iti tulagan. Kanayon na nga ibaga, nga amangan no, adda nagutangan ti karuba may. Tagayam, isaw ti adda ilimlimod na nga utang na. Ay, naglukon na dya tao. Ayan ang itibayad mo, Lourdes. Anya ti aramidam dito balay. Kaibagbagak lang ti gagarak. Agbayad ka, tanagbayagan ti inururay kung abayad mo. Kwa, agbayang kamot, Titulagan, agbayad ka, kalpasan ti innem abulan.
Ngam di ka mat nagpapakita. Di mo pa replyan mat nga dagiti text ko. Ay, di ka agiskandalo Di nakibabain. Apay, mabain ka maamuan dati angot mo. No? Aray ko! Apay nga agsipat ka. Tapnagtal na ka. Nakangiyungiwat ka, bakla. Anya ti ko na. Sika ti nakautang, sika pa ti kumabil, Atay ko, tibok ko. Tibatang tibok ko, bakla. Ay! Agsagdang kayo adwa! Nakababain ka dagiti lumablabas! I-video da kayo pa yan! Oh! Kayat yu ti ag-viral! Si kamat gayam ti adda ilimlimad na nga utang na. Awan bibiyang mo iti utang ko. Di uray umabot iti milyon. Kita ang mga no jak mo nga dapay gayam palimad mo dita. Ang mga no si kagayam ti agar aramid iti illegal. Wah, saan Saan nakakastat klase ti tao? No anya ti nagsaritaan yo, agtungpal ka ngamin, tapno awan ti riri, tapno saan ka amakangeg. No siya, talaga ang mautanganak, tawan ti illegal at trabaho. Saan akas kadagiti daduma dita? Saan da ang maibibusan iti kwarta? Angam? Ay, saan kun nga ituloy ti ibagak kuma? Kaslada kayat mo asawan Adakan ka, no anya ti panakaawat mo iti imbagak. Basta, isunay dyan. Umayan! Noli! Lakay! Siya nga rod. Di na ka di arakupan. Kailo kauna yan. Mano atawan mat asaan ka nagbakasyon. Italaang manan. Amo mo ti trabaho, bakit? Sumre ka lakay. Ituloy ta ti agsarita di taunag. Dagiti anak tangay. Nakaturog da. Nabannog da nagayayam itay. Kat, kumusta mo't ti balay aginatang tayo? Mayat ka di matlaang. Kumusta mo't nga dagiti karuba tayo? Mayat lakay. Iso na lang tadamay sa akaruba tayo akanayon nga agat atap. Ha? Taapay ka no? Ipagarup na nga da illegal at trabaho. Gaputa magatang tayo ti kayat tayo. Kas jay matantipan panunutan na. Di mo latan ikaskaso ti kasta a klase ti tao, bakat? Sakit ti ulo lang dagita. Nakitam ti asawa ni Carol. Jay nataor a lalaking agkapkapi iti balkonda, tatang? Wan, nagawid mo't kaya man. No kasta. Pudno tinaibagan ni Nana Yoli kanya. Wan, may sa nurse kano ija abroad ti asawa na. Pudno gayam. Anya nga ti rupam asumango kan ni Carol. Kalpasan ti panangiruruman mo kan kwa na. Jack ammo, apudno gayam ti ibagbagana, tatang. Neta lang amin agat atap ti paglaingam. Nakababain iti asawa na. Jack mat nga rod ammo, tatang. Inton sa marunaw, di kan sumanaawan. Amuam pa'y tipudnaw, sakbay nga agsao ka, tapno saan ang nakababain. Si kagayam ti asawa ni Carol, Wan, tata. Italaang manan ang nagbakasyon na. husto tapno makitam ti dakkel abalayaw. Wan, tata. Ken tapno makaduak mo't ati pamilyak. Ay, una. Narigat ti mayadayo ti pamilya. Narigat, nga masapul ang maanusan. Tawan mo't timayat apang gedak dito'y Pilipinas. Saan mo't nga amin kat maadaan iti napintas at trabaho dito eh. Pudno launay tinakunamnak kaon. Manulat ta ti mapagasatan. Ano, ti pagtrabahuan, ngam no dado makat nababamot ti sweldo. Wan nga ron, tata. Sumra kayo pa'y tata. Tagkape tayo pa'y. Kabayatan ti panagis istorya tayo. 3,000 pa lang ti maitad ko ita. Apay ngay!
Di ka madanagan. Bayadak tumot lang ti udik no agsweldo ak inton katapusan. Ay, sigurado mo magbayad ka. Tanong maumaakan ka, ay, nagdakas ka kanyak. Wan, agdiskarte ak no agkurang ti sweldo. Agteksakken ka no kumpleton. Okay. Agrubatak man nga Ruden, tadapay lakad ko ita. Agyaman naklaunay tamaawatan na. Ay, last chance mo na ituyin, Tung paalam tinagtulagan ta. Wan. Sige. Sige. Ay, pangalak ngay manan iti kwarta. Kat saan ko pa'y matanabayadan ti utang ko iti lending. No agsweldo agdiretso manan iti lending ti sweldo. Oh, kasapulam sama ti tulong. Ha? Manuti na bati nga utang mo, itigayem mo 7,000 pesos. Pabuludan kan, tapno makabayad ka. Saanan, Carol? Nakababain mo't kada kayo iti asawam. Di ka madanagan. Saan adakas tinagtaudan ti kwarta nga ipautang ko kan ka? Awata mon. Bayadam tulat ta kanyak no ada kwartam. Agyaman naklaunay iti kinaimbag mo, Carol. Uray da kasakkan ka iti kalabas. Ang nasaya at kalatta kanyak. Gaputa iso ti pagayatan ti Diyos. Masapul nga da kaasi tayo iti tunggal maysa. Di mo kadngan ken padaksan ti kaarubam tadayta ti pakaibabainam. Agbalin ka kit di anasayaat iti kaarubam tainto nakasapulan ka iti tulong si dadaan to at tumulong kan ka. Papagayam, ditaan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan anay dampok iti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Bagley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 20, versikulo 10, aginggat 11. Kagura ti Apo dagiti agusar iti saan a husto at timbangan kan pagsukatan. Oray ti maysa nga ubing ipakita na ti kinasya sino na babaan iti aramid na. Maibagam analintag kan naimbag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ibagam kadagiti amin naman nalon na asyak ti pangilakuan da kadagiti produkto da. Siyak tumeten ti mangilakoy jay syudad. Masapol nga da katulungan tangaggatang. Narigat ti agtimbang kadagiti magatang. No awan ti para bagkat. Ibagam kini Diego, tao may taiso ti katulungan ta. Ibaga kano kayat napay ti umay. Apay kumasaan nga umay. Mapmapaniti sa bali a bayer, di tabangir a purok. Apay amapan pay lang ijay. Asidag ditoy nga umayan na. Damag ko anangat kato kano ti itang-tangdan da ijay. Ngam ti itang-tangdan mo. Sinalbag da ya, Diego. Sana may maysa ti amo na. Saan mo ang mapabasol? Kasapulan na ti kwarta. Imbilin ni Tata Arturo, amapan ka kano ijay balayda. Di na matsurutan ti husto atangdan, ti makitang-tangdan. Ada ka di pagtrabaho inton bigan. Kayat ko ti mapaniji ayan ni Sami. Ta husto ti itid na atangdan ko. Ibagak tungarod kini Nana Feli. Asaan ka makapan ijay balayda? Mapanak to ijay balayda. Nawan trabaho ki ijay bangir. Ado ka di ti irik ijay agatangan ni Manong Sami? Ado tinagatang na. Ta husto ti timbangan na.
Saan akas kadagiti daduma akurang. Day tamat ti damag ko. Bumasit ka no ti kilo ti Irik, no ipan mo ije balay da Tata Arturo. Ay, anday tagat nga rod. At dasasaur ni Tata Arturo. Agtakaw, titimbangan na. Bumasit titimbang ti Irik, no ije timbangan da. Ngam no iti sabali, hustumat. Ading, anya ka di ti karga ti basket nga awit mo? Bayabas, manang. Nakilako ka ni Tata Arturo. Saan ka no ahusto ti timbangan na? Mabawasan ka no ti timbang ti anyaman nga ilako kan kuana. Isumot lagayam. Adyain lakok edi abayabas. Intimbang ko ijay tiyangge, kat 15 kilos. Idimpan ko ijay balayda. Nagbalin lang at 12 kilos. Ado ti mangibaga akas jay ti timbangan na. Awan mat ngamin ti sabaling nga aggatang iti prutas ditoy, manang. Ada sa saur da nga gatgatang. No saor ti timbangan da. Adda mat aramidak. Tapno masaor ko. Anya ti aramidam. Wadagla ko iti prutas. Ket dumanon iti 15 kilos ti ilako da. Bawasam iti 2 kilo. Umanay jay may saa. Sana mabalin. Masapul a 2 kilo ti maikasay. Kasanon no basit ti ilako na. Basol na. Apay nga minabasit ti ilako na. No awan mat nga rod ti ado nga ilako na. Basit lang arudan, bawasan pa'y laang. Basit ti maganan siya, no saan ko abawasan ti kilo dagiti katangag. Di mo ka di kayat atulungan dagiti marigrigat. Anya ko maatulong ti ipaay ko kadakwada? Ti pananggatang iti lako da iti husto a presyo ken husto a timbang ket makatulong kadakwada. Bayam dagita marigrigat. Marwam da. Ading, anya day tararamidam? Kabkabilak iti nadagsan a tabla ti ansad ti basket. Apay akabilam, kat saan mat abot-bot ti basket? Tapno dumagsan Di ka maawatan. Apay akayat mo at dumagsan ti basket. Tapno uray kisayan da titimbang ti lakok. Kasla amanos kamin tatimbang ti tabla ti maikat. Maditikas ta nga aramidam, ading ko. No dakes dagiti buyer, saan mo atuladan? Saan ko mat alokwan? Ikatan na mat titimbang ti lakok. Nayunak mat tapno amanos kami. Kasanon ngay, no makita na day tatabla nga ingkabil mo. Saan? Adda ap na apapel. Ikatam day ta ingkabil mo. Adda amadlaw na ti inaramid mo. Di nan tugatangan dagiti lakom abayabas. Saan ko nga ikatan? Apay ngamin nagdakkel ti bawas na. Ne, apayakas ta ti tsuram lakay. Bandog ko lang dato'y bakat. Ado ngamin tinaglako kada Tata Arturo. Nagitimbang ka nagbunag kami. Ni Tata Arturo gayam tinapanam ita. Kunak no ni Manong Sami. Ay, may mayat ko no diyan ni Manong Sami. Taado kaming agtitinulong. Pag meriendaan na kami pa'y adda ngamin napanan na. Saan da kayo kadi apag mermeriendaan ijay ayan da Tata Arturo? Saan nga rod? Kurang lang nga rodan titangdan. Di da pa'y agpamerienda. Uray mabisinan kayo nga agtimbang kan agbunag iti prutas. Kasta nga rod. Sapay nalaka ti presyo na no aggatang iti prutas. Awan ngamin ka kompetensya na. Ado tinaganan siya kita. Amin dagiti inikatagiti kilo tilako da, naurnong kat dakal tinapaglakwak. Amen nga aglako, bawasam ti timbang na. Saan mo abayadan ti binawasam? Ngam no aglakwak, saan na may kaniti risiko, nayon ti ganansyak. Di mo ka di ammo, apanang loko ti kasta?
Sana pa ng luko, no di ket kinasirib. Sirib ti kalukuan. Kasano inton sumaklang ka iti apo. Saan pa dayta ti panunutan? Adayo pa yung mapasamak dayta. Ngam saan mo nga igam ti kanito kan kundaway. San man atila ibagbagam? Napatag ti kwarta, iso nga galibtak ka. Ngam saan mo to ama itugot dagita, inton matay ka. Mayat matiisam mo si Mangpet. Ngamin, Jane lakok a bayabas. Imbis a 12 kilos, nagbalin a 14 kilos. Gapo ka di iti inaramid mo? Wad, di magsan ti timbang ti basket. Pakaragsakam ka di ti pananglukom iti tao a naglakwam? Uray nila kay Arturo, kas Jaymat. Ikatan na ti timbang ti maila ko kankwana. Saan na abayadan ti 2 kilo? Saan arumbang atuladam ti madi nga aramid ti padam a tao? Numang loko, lukwam mat. Saan, ading? Saan aya ako na ni Apo Diyos? Ano barsakan da ka iti bato? Barsakan mat iti tinapay. Naglaingan na ngay. No nabukulan ak ngay. Saan mo mabalin ah? Maditi kasta, ading ko. Agbyag tayo ko ma, kas pagayatan ti Apo. Dahita lang ti maitit ko atang danyo itangal daw. Tabasi tinagatang ko a prutas. Una, hanggang nagmalmalam kami mat nagtrabaho, tata. Uray nagmalmalam kayo, tawan mo ti ado a naglako. Alagan mo't nga alaan nyo amin na ganansyak. Kasapulan mi ti kwarta, tata. At nababayadan ti anak ko iti pagadalan. No awang pagbayad yo, pagsardengam idan iti panagadal da, tagtrabaho da. Ha? Ngam sayang ti panagadaldan, wag sardeng da. Gamawan mo't nga ron pagbayad mo. Sakit ti pagdawata maon. Kwa, tata. Sa anak adumaw dawat iti kwartayo. Nayon ti tangdan ko ti dawdawatak. Paggapuan ka di titangdan mo, saan ka di asya? Tatang, adda ka di pagbayad ko? Binawasan manan ni Tata Arturo ti tangdan ko. Saan nga umno ti araramidan na? Apay abinawasan na ngay, tatang. Adda nga min dagiti babaknang adida kayat amabawasan ti kinabaknang da. Kaasimot dagiti kakasta at tao? Apay nga ibagam akaasida, kat adumat ti kwartada, anak. Ado nga agpayso ti kwartada. Ngam imot damat. Saan ka di anarigat kano asumrak ti baknang ijay langit, nanang? Depende iti aramid, anak ko. Noan niya kano tinararamid mo iti padam a tao, kasla ni Apo Diyos tinagaramidam. Manang, nanggag ko tinagsaritaan nyo kan ni Nanang. Anya anak saritaan mi. Diyo imbaga ni Nanang. Ano anya ti inaramid mo iti padam a tao? Ni Apo, tinangaramidam. Win kano, ading. No sinauro mo ti padam a tao, kasla sinauro mo matlaangan ni Apo Diyos. Ha? Kasta ka di? Oh, apay ana ikulang ka. Kung amin, malagip ko nga do tilinukok. Di pa kaslan ni Apo mo tilinukok. Ay katwan iso arumbang agbalbaliw ka. Kasta ka di? Kasano no sa anak nga agbaliw? No sa urat ti padak a tao? Kung nadya maestrami, anarigat ka no asumrak ti bendisyon, grasya ken kaasi ti Apo. Anya ka di day ta inikat mo iti lansad ti basket, anak ko. Inikat ko ti tabla nga intapal ko, Nanang. Apay ngamin at tinapalam. Tapno dumagsan ti basket No ngamin aglakwak iti bayabas.
Ikatan ni Lolo Arturo iti 2 kilo. Imbag ta na panunot mo matlaang nga ikatan. Panangloko nga minday ta nga aramid, anak ko. Nangagkuti saritaan nyo kan ni Manang. Ano anya ti inaramid mo iti pada matao? Kat ni Apo tinangaramidam. Agpay so day ta, anak. No anya mo't ti kayat mo nga aramidan ti tao kan ka? Kasta mo't ti aramidam kadakwada. Apay ngay, awan matanti umay akadwa tang agtimbang kanagibunag kadagiti magatang kwa prutas. Sa uram mat ngamin ti inaldawanda, iso adidan kayat ti umay. Ta sino ti binutbuteng da? Makita ano anya ti pagbiag da, no di da umay agtrabaho kanyak. Ay, adamot sa bali apakitaggadan da. Ita, awan kadwatan nga agtimbang kan agimpake kadagiti prutas. Oh, sinalpag. Awan ti agbunag kan mangikarga iti lugan kadagiti ginatgatang ta. Ad-adda amadadaulan ta, no awan matangdanan akadwata. Sinalpag dagiti nga agbibisin. Kaya't dakit din ti dakkelatangdan. Ti kayat da, no mano ti itangdan dagiti daddo makadakwada. Kastama ti itangdan mo. Agbibisin kit ti dagita at tao. Saan ka ding ad-adda mapukawan ka no saan da nga umay? Oh, naragsak ka si Mangkot, anak ay. Bakit? Naawat kami iti kumparek. Ag-janitor kami J Plaza. Ay na, nagsaya atin lakay. May mayaten ang ti agtrabaho kayo iti babaan ni Tata Arturo. Bakit? Kay kaya't kon, tanalagan at trabaho. Agsagad laang mat. Saan nga agbagkat iti nadagsan? Kinaasyan na tayo ti Apo. Saan tayo nga agrigat? Isuadakal a panagyaman tayo. Bakit? Kaano kayo amang rugi nga agtrabaho, lakay? Inton bigat matlaang. Bakit? Apayan, awan gaganay gaya am Arturo. Kaslakag sakit. Pero mitibanok ko. Ado pa iti sana na yimpaki a prutas. Awan mabalinta. Di mat umayan dagiti sigod ang matangtangdanan. Tadi mo mat itad ti husto nga inaldawanda. Ala, ingkay baga kadakwada. Nayunak ti tangdanda. Adda ka nun trabaho da. Kay kayat da ijay, tanalagan ka no ti trabaho da. Saan kaya manasaya at no sa uren ti katulungan. At adda na mapukawan ta no awan trabahador ta. Ibagbagak mo't ngamin kan ka. Anya nga ita. Awanan trabahador ta. Isungarod. Awanan ti pagganansyaan ta. Nadadal pa'y kit din dagiti daddo maginatang ta prutas ken natang. Ta sana na idelibera dagos. Nalungtot dan. Naragrag sa kamatlaeng no di ka mangloko. Ngarod, aramidan tayo ti umno tapara matla iti pagsayaatan tayo. Papagayam, di tanti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami, itiinkay pa ng tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na imbag nga oras yung amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio 15, versikulo 4. Biag tiyag tinasaya at asao, ngam tinagubsang abalikas, buriburan na ti panunot. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan,
Kinapudno Ken biyan. Inako ni Jay pagadalan nang. Awan pa'y mat kwarta kanak ko. Di da pa'y mat intadye tangdan ko ang naglaba. Ada pa'y mat Jay intadyo idi kalman. Saan ko aginastos amin? Ada mat Jay luto yung abalon ko. Pasensya kan no basti ti kwartam ang mapanagadal. Awan mat ngamin ti ado a kwarta kanak ko. Maawatak ti kasasaad yun nang. Iso atulungan kayo nga aglaba. No ado ti lalabaan niyo. Agyaman ak unay, tanasingpot ka anak ko. Ikagumaan ta ti agurnong para iti panagadal mo. Tapno makalungaw tamat iti rigat. Wenang, pag tinulungan ta. Hinta ni Jay kantin ti pagadalan. Kaya't kunti uminom iti soft drink. Adadanom ko ditoy. Adamat balon ko a sandwich. Masadutak amapan makipila dita kantin. Hoy, panawan ka nga rodan dito'y Nakita ka napan ni Sheena ijay kantin. Sige. Saan nga min ngagbalbalon ni Sheena? Tay kayat na ti gumatang iji kantin. Okay, inak nga roden. Oy no, mabesinak nga minan. O sige. Umay ka kadimat lang ditoy no makagatang ka? Makitantuan no awan ti kachikak enjoy. Si Kamat, naglaing ka nga min na makichika. Diyak la maanusan na mabanglas ti katay ko. Ay, mabanglas ti katay no di ka makichika. Kadwam iday ni Jean. Ngam, apay tagmay-may sa kamutan anakadanon dito kantin. Ada ka no balon na. Masadot nga umay dito'y kantin. Masadot? Wano, awan kwarta na. Rason na lang, di adabalon na. Nakitak mat dyan na balkot a sandwich kan mo. Mama, ti kamot nga adabalon na a sandwich. Kuna na lang, dayjay awan kwarta na dayjay. Pag kunaam nga awan kwartana. Iso asaan ang mapmapan ijay kantin, taawan kwarta na. Apay, apay, di mo ka di makita asana mapmapan ijay kantin. Kasano ang mapan no adda nga rod balon na. Nanang, mapana ko ni ijay pagadalan. Tapno sa anak amala daw. Ingka nga minan atap no saan ka amala daw. Kasano ang mapanak? Kut dinak pa'y matinikan ni ti kwarta. Ay, pagadalan ti papanam, saan at siyandaan. Apay kumaamasapol mo ti ado a kwarta. Kat adamat inted ko kan kay di kalman. Igatang ko nga ron iti kanak ijay kantin. Nagrawat ka kit din no igatang mo lang itikan kanam ti dawdawatam. Mano ti dinawat mo iti kalman. Manumat lang dayjay nga inted yung ay. Saan ka di nga imbagak akwartam dayjay iti sumagmamanungal daw. Taawan kwartak. Mapidpidot ay ati kwarta. Nagkatulakit diya sa uyo. Imot kayo kit diya. Hoy, di ka man agdaya mo dumakasta, ha? Amang ano ipungot ka! Jolo, agilibre ka man. Basit lang matintad da akwartak. Agpapada kayo amin nga imot. Sapay mabisinak. Hoy, nakita nga do ti balon ni Jane. Ingkapadasan ti dumawat kan kuana. O sige, inakman nga rod. Barang saan nga imot Hanyam, kasano no para kan kuana mat ti balon na. Sigurado amang taday jay, nubut-but nga. Kasano ti panang but-butang mo. Gapulang iti makan. But-but ngam. No mabisin ti tiyan, aramidan amin, apamuspusan. Nga ure at da masaktan, wano mariribukan. Awan bibiyang ko, tinapatag, maalak ti kayat ko. Nagatugaw ka di nga kuy-kuya ko'y nga cellphone. Idin to taag kakaiwara dagiti lupot mo. Apay aya apakaseknaran nyo launay dagiti lupot ko? Binmalbalasangan ka. Ngam di mo ammo ti agidalimanak. At dalar aramidag.
idalimanak konto, wano aramidak to dagita. Saan ka di amay mayat no agidalimanag ka pa'y sakbay day ta cellphone? Impaaramid da ije pagadalan, to'y araramidak. Ay agdalos ka pa'y. Isarunom to day ta cellphone. Imbag da agidalimanak taawan deadline na, nanang. Ngem to'y araramidak, at the deadline na. Nagado arason mo, kat agge-games ka laang mat. Anyat mapaspasamakan ka. Apay akasta ka? Nagalas nga ti panagniw-ngiwat ni nanang. Makapasayr itirik na. Saan mo ang mapabasol ni nanang mo? Kanayon mo asumbatan. Kandi mo tulungan kadagiti trabaho dito'y balay. Ado nga ro ti araramidak, tatang. Kanayon mo nga ibaga nga adar aramidam. Ngem nakita ka ni nanang mo nga ay ayam laang matiar aramidam. Naira na lang mo dyan nakita na Sursurwam nga mintimang tulong ka ni nanang mo. Nakaung-ungat kit di Ay, makapasayr itirik na. Ay na, masair mat ni nanang mo. Nubagbagaan na ka, ngam di mo ikaskaso. Sung batang paikit din, iti baribar. Imbagkat ni Jane nga anak mo, tatulungan na ka nga aglaba. Wan manang, no awan klase na, tulungan nak ngaglaban. Ay, kasta kumamot ni Sheena. Saan mo ta nakasad sadot mo't? Kasaum iti nasayaat, ay aywam. No pagungtak, sungbatan na kiti baribar. Kasanun to pa'y no ay aywag, at adda na di nakikan ka no? Sabalin ti ubing ita manang. Noong tam, ad-adda nga agrebeldeda. Ad-addan atumangken ti ulo da. No saan ida apagungtad, wano ikan iti pagnakmanda. Ala, addakan ka amang kita, no anya ti pagsayaatan na. Ngamje anak ko, saan ko apang pangagan iti madi asarita. Kasano ko maapangagam iti madi, kat nasaya at mati ugali na. Anya nga ti aramidan ta iti anak ta. Nagsadot, ngam naglaing matamangan. Kaslakat na sakit tinakam mo, no aduti ka ti anak mo. Saan mat nga iti dayta? Ngam umanay apang sairan na iti riknak. No ba siti kwarta nga itit ko kankwa na abapan agadal? Ilawlawag mo nga awan ti adu a kwartam. Ay na, namin adon nga imbagag, ngam saan na makaawat. Dumang amin di ipakaawat, ngam ti ibagam iti ginugubsang awagas. Kanayo nakamaburibor gapo iti klase ti panagsasauna. Saan ka di apati iso, kat maburiburan iti kasta a klase ti panagsasao. Apay asyak ti agparparang akamali ti aramid na, ha? Nanaknakam ka ngam ti anak mo. Iso abagbagaam kuma. Anya pa'y apam magbaga ti aramidak? Nabannog ako namang bagbagakan kwada. Maladaw kan ije pagadalan, anak ko. Agrubat kan. At iti kwartam. Dakkel day tanang. Idulin nyo day tanad-dumat ang mga numapukaw ko ije pagadalan. Si kanti mangidulin, taamangan no adda pagkasapulam ije pagadalan. Awan pa'y matim bagada ababayadan mi na. Alaag tulaan no adda babayadan mi. Alaam latta day tadaduma. Di mo laamuan no adakil na at abayadam. Imbag kat ti adda nakasagana a pagbayad mo. Ala nga rod nang, saan ko agastusan da ito'y. Idulin ko tapagbayad ko na dababayadan mi. Wan, anak ko, nasaya at lata ti agimpan iti kwarta. Ngam tay gastador iti awan mat kaes-eskan na abanag. Awan mat ni Jane dito itugaw na. Napanan na ka di. Napansay jay CR, apay ka di. Kita akman ti libro na. Ada nga saan ko anaaramid a homework ko. Tanapisang ngamin ti libro. Uray masumangpet tay pakadam. At dadi tabag na dagiti libro na. Kita lang mat. Saan ko mat akanan ti libro na?
Di pa'y mapan gumatang matitikanan na. Kita man kit ditibag na. Hoy, adakan ka dayta. Si kala ang tinakibiyang ditabag na Anya ko matipag danagam. Awan mati mapukaw ditabag na. Hoy, sige. At dabasit papanak. Ag subliak putla dagos. Sige. Adak kwarta na isapit iti libro na. Alag da ito'y tanga. Ay, tanga. Tawan nga min kwartak. Alag da ito'y tawan kwartak. Aday ka. Pumanawa ko dito'y. Apay ang nagulo dagiti gamit ko iti bag ko. Ni Sheena itay tinangkita di talibrom. Ha? Kita man ti librok. Oh, apay ang nagmulagat ka. Anya tinapashamak. Ti kwarta na isapit iti librok. Awanan. Anya? Hoy, isumat tinangkita di tabag mo. Takitaan na kano ti librom. Iduldulin ko day jay. Tapagbayad ko no ada babayadan tayo. Hoy, no kasta. Inraman na ngay nala ti kwarta di talibrom. Nakitam ka di ti panangalan na? Ideal alaan na ti librom. Napanak mo't nagsiyar. Diyak nakita. Ngam, iso tinangirwar iti librom. Saan ka di nga imbagam itay nga awan kwartam? Apay nga daig mo a soft drink kan tinapay? Apay adamagam. Bukod ko a diskarte da ito'y. Bukod mo a diskarte? Hoy, si kalakit di tinangala iti kwarta ni Jane. Si kala ang tinangirwar iti gamit na. Naisapit kano iti libro na ti kwarta na. Ha? Di ka agpabasol Nakitam ka di asyak tinangala? Hoy, nakita ngayon ruar mo ti libro na. Tako na makitaem, tasaan mo analpas ti homework mo. Libro mo't lagayam tinakitam. Apay nga ibagam apati kwartana kat innalak. Hoy, nalipatam samet nga da CCTV iti asideg. Kaya't mo ta ibagak, takitaan tayo ti CCTV? Maamuan ti entero apagadalan ti amin. Saan? Si Kamat? Bayadak matlang ka ni Jane ti innalak a kwartana. Oh, makitam dayta. Dayta ti kunam nga awan ti innalalam. Adaman ibagakan ka manang. Idi kano kinita ni Sheena ti libro ti anak ko. Napukaw ti kwarta na nga insapit na iti libro na. Anya, ididimawat iti kwarta na. Saan ko ngamin nga inikan? Ngamin, gastadora. Sungata nga inala na ti kwarta ti anak ko. Ay, kasaok man ti anak ko. Ay, sinalbag day jay nga ubing. Imbagak laeng tapno masigod. Madino mabaybay antikas jay agalad na. Saan ko ang mapalabas daytoy nga inaramid na? Ha! Mangibabain! May mayat no kasaom iti nasayaat. Ay, saan ko ang maikariday ta? Ngam ipakita kun ko na ti kinamadi ti inaramid na. Kidawak akasaom iti nasayaat manang. Ngam ti kasaom iti nagubsang asarita. Mangibabain ka nga anak! Apay nga agtakaw ka? Gapo iti kinarawat mo, ha? Apay, di ka mangmangan dito'y balay! Nagsakit matan ti panagsasaom, nanang. Tinakawam di nagsingpat a tao! Saan akaskan ka nagsadot lang arudan? Narawat ka pa'y! Mangibabain ka pa'y! Ay! Mangibabain ka talaga! Di ka na kumain yan, anak! Saan ko akinidaw ay anak-nak, nanang? Ano ko man ay ikaw nakitigundaw ay nagpili no asino ti agbalin nga inak. Di na nasusan ti pinilik. Tanasingpat nga ina. Nito! Ay, kadi agasta kayong agina. Mabalin ka ti nga agbalbaliw kayong agpadpada. Tuladan yu dagiti agina ak aroba. Agtinulong iti rigat kananakman nga agsasao. Eddie. Tinulad na kati anak mo.
takanayon ang makapasair ti panagsasaom. Sikam China, ikam iti respeto ti inam, ta inam dayta. Tatang, agbaliw, kan irespetok ni nanang, gapu iti nasaya at apan nakisauyo kanyak. Ngam, naskan nga irespeto na kumamat ni nanang. Basta agsaw, agkakasakit dagiti ibagbagana. Iso ano masaktanak? Siyempre, sungbatak mat. Mabalin ka di, nati. Baliwan yung agpadpada ti madi nga galad. Baliwan yung agpadpada ti madi agaladyo. Sige. Agbalbaliwak, basta agbalbaliw ka, Sheena. Nasaya at matnukasta. Tada kayo matla ang adwa ti kababain. Agpada kayo ang napatag kanyag. Iso nga agpinatag kayo kumamat. Tinasakit asarita, buriburan na tirik na. Nga makapabang armat, tinasaya at asarita. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.